We worked with a professional to devise a program. Ydyn ni wedi gweithio gyda pherson proffesiynol I ddatblygu rhaglen o'r enw un cam ar y tro. Cafodd ei chychwyn yma ac mae ynghylch datblygu sgiliau cyfathrebu drwy chwarae rôl, drwy hwiangerddi, drwy farddoniaeth, drwy ganeuon, ac mae'n cael ei hanelu'n arbennig at y rhai sydd â sgiliau cyfyngedig iawn wrth gyrraedd yr ysgol. Yn y pegwn arall, rydyn ni eisiau darparu ar gyfer y rhai mwy galluog a thalentog, ac mae'n harweinydd cyfnod sylfaen wedi paratoi'r rhaglen rydyn ni wedi galw'n limers ac rydyn ni wedi rhannu ag ysgolion eraill. Mae'n sicrhau y bydd y plant hynny sy'n cyrraedd gyda sgiliau da yn gwneud cynnydd cyson. Rydyn ni wedi cael cynlyniadau da gyda hynny. Mae un cam ar y tro yn golygu sgrinio'r plant pan maen nhw'n cyrraedd yr ysgol gyntaf, ac rydyn ni'n edrych yn ofalus iawn ar eu geirfa ac yn monitro hynny. Rydyn ni'n defnyddio wybodaeth rydyn ni'n ei gasglu I roi'r plant hynny sydd angen cefnogaeth a raglen gyda gathro cefnogi dosbarth a mynd nhw allan o'r dosbarth I weithio'n ofalus ar yr un patrwm o weithgareddau bob diwrnod. Gyda hwiangerddi, storïau, gweithgareddau I ddatblygu eu sgiliau cyfarthrebu a gwrando, a'u patrymau llyfaredd sylfaenol I ddod â gyfarthrebwyr effeithiol. Mae LEMURS yn golygu Language, Experience, Movement, Understanding and Recognition of Sound at Nursery. Ond yn bennaf, yn y dosbarth derbyn, mae'n ymwneud â sgiliau darllen ac ysgrifennu cynnar. Mae'n gynyddol, ac rydyn ni'n ystyried ei ddefnyddio ym mlwyddyn un erbyn hyn. Y plant y mae LEMURS yn eu targedu yw plant sydd wedi cyrraedd y dosbarth meithrin yn yr ysgol gyda sgiliau llythrennedd da. Maen nhw'n gallu ysgrifennu eu henwau, mae ganddyn nhw beth gwybodaeth gadarn nhw ffoneg, ac maen nhw ar gamau cyntaf cynnar ysgrifennu a llythrennedd. Rydyn ni'n ei symud yn gyflym drwy'r broses, fel ei bod yn dod yn ysgrifennwyr a darllenwyr da yn gynnar. Mae hynny yn fwyaf pwysig yn ei sefydlu ar gyfer y gweddill o'i gyrfa yn yr ysgol. Rydyn ni wedi rhannu'r syniadau hyn ledled Ewrop, sydd wedi bod yn hynod gyffroes. Mae ymateb y rhieni'n dda iawn. Maen nhw'n gallu gweld hyder I plant yn cynnyddu, yn eu gweld yn datblygu sgiliau, ac felly maen nhw'n awyddus i'w plant fod yn rhan o'r mentrau hyn.